Saluton, hodiaŭ mi malkovris ke Zamenhof ne mortis. Fakte, li malaperis de nia mondo, sed li ekaperis en la mondo de Wakfu. Jen la nova aspekto de Zamenhof. Li ŝajnas iom maljuna, sed ne zorgu pri tio. Li fakte estas tre juna, sed tio nur estas lia aspekto. Jes, li nomiĝas Zamenhof, tio pruvas ke li ja estas Zamenhof. Li havas grizan barbon, nigran vestaĵon kaj iom brunan pantalonon. Do ek, jen la nova naskiĝo de Zamenhof. Do unue oni vidas strangan ulon, kiu estas ĉirkaŭita de kelkaj monstroj. La monstroj atakas lin kaj ŝajnas ke li ne fartas bone, sed estis bruo. Subite Zamenhof ekaperis la mondo de Wakfu, kaj grandega blua ondo ekaperis. Kaj pro tio la monstroj fuĝis. La ulo kun la bluaj haroj surpriziĝis, kaj ekmiras, ke mi ellasis grandegan forton. La monstro, kiu atakis tiun ulon, fuĝis, kaj ŝajnis, ke ili timis min. Do nun, kiam mi diras min, mi fakte parolas pri Zamenhof. Jen mi, jen Zamenhof, mi estas Zamenhof en tiu ludo nun, kaj mi esperas, ke vi ŝatos tiun novan personon. Mi decidis fari novan personon, ĉar la komenco de la ludo denove ŝanĝiĝis, kaj mi volas montri ĝin al vi, ĉar laŭ mi ĝi estas tre interesa. Kaj due, tiu persono laŭ mi estas pli interesa, kiam ĝi batalas. Mi ankaŭ multe ludis kun tia persono antaŭ multaj jaroj, do mi iomete pli bone batalos per ĝi. Do jen, mi ekparolas kun tiu stranga ulo. Li nomiĝas Otomai. Ŝajnas, ke li volas batali kontraŭ mi por ti, ĉu mi estas forta. Li diras al mi, ke mi devas iri al tiu loko. Mi faras tion. Li fakte montras al mi, kiel oni devas batali, sed mi jam scias kiel fari tion, do mi faras tion rapide. Jen la tri unuaj sorĉoj de la Enutrof. Enutrof estas la nomo de tiu klaso de personoj. Do, tia persono estas Enutrofo. Kaj ili povas fari tiajn sorĉojn. Fusion estas fajra sorĉo, estas Cutting, kiu estas akva sorĉo, kaj ankaŭ estas Killer Spade, kiu estas tera sorĉo. Kaj ĉiu atako havas malsimilan efikon. No bone. Tiu ulo, tiu blua hara ulo, surpriziĝis. Kaj ekdiras al mi, ke estas kelkaj problemoj en tiu loko. La monstroj, fakte tiuj ŝafoj kaj aliaj aferoj, iĝis iom koleraj, malbonaj, mi dirus. Do, jen la problemo, fakte. Estas ovo, estas eta monstro. Li ŝajnas tute normala. Li estas blua. Blua en tiu mondo nuntempe signifas, ke ĝi estas bona. Nun li estas pli granda. Ĝi estas. Saluton. Tio nomiĝas Tofu. Ĝi estas ia koko en tiu ludo. Mi jam diris tion al vi en alia epizodo. Kaj subite la tofu ekiĝis violkolora, kaj violkolora signifas stasis en tiu ludo. Do, tio estas problemo, ĉar kiam la monstro estas violkolora, ĝi iĝas danĝera, do mi devas ataki ilin. Do jen la unua vera batalo de Zamenhof. Jen en tiu parto ni povas vidi la ludantoj en la batalo, sed mi ne vere zorgas pri tio. Jen Tofu,
La malbona tofu, il y havas 16 vivojn, mi havas tiun atakon, ĝi jam faras 3 damaĝojn, do mi simple faras tion dufoje por venki ĝin. Tio estas la spertpoentoj, kiam tiu blua baro atingas la limon, mi ekhavas novan nivelon. Por ĉiu nivelo mi estas pli forta. Estas alia monstro, ŝajnas ke la bro de la batalo vekis lin. Li vekiĝis pro tio kaj nun volas ataki min. Do denove tiu monstro estas violkolora, tio signifas ke li iĝis malbona, do mi devas batali kontraŭ li por ke ĝi iĝu normala. Ok, do la monstro estas proksima, do pro tio mi uzas tiun atakon, sed ŝajnas ke fari tion ne havis efikon, mi faris nul damaĝojn. Do tion ke mi devas fari estas iri sur unu flanko de la monstro, ekzemple tiu flanko aŭ tiu flanko, kaj de tie ataki. Ho, tio ne funkciis. Kio okazis? Kio feke okazis fakte? Kial ĝi ne funkciis? Oh, ok, mi komprenis. Mi simple devas mi ne povis ataki lin, ĉar tio estas lernilo kaj mi devas respekti kelkajn aferojn. Ok, do mi simple staras ĉi tie kaj devas premi tiun butonon kaj de nun mi povas iri flanken kaj ekfari damaĝojn. Nun vi povas vidi ke estas damaĝojn. De tio mi faras tion denove, ĉar ĝi funkcias. Mi fakte nur povas fari tion, ĉar la du aliaj atakoj ne povas funkcii kiam mi estas tuj apud la monstro. La vojo estas liberigita. Kaj li volas ke mi sekvus lin. Mi ne fakte mi povas sekvi lin. Fakte ne vere povas fari ion alian, ĉar tiu mondo estas nuntempe tre malgranda, nur estas koridoroj. Kaj fakte estas indikilo kiu montras ke mi devas iri tien. Sed unue mi povas sidi, tio aperis. Se mi klakas sur ĝin, nun Zamenhof sidas. Kaj sidi estas iom utila, ĉar se vi ne plu havas multe da vivo, sidi permesas regajni vivon pli rapide. Do Otomai surpriziĝas, ke la malbonaj monstroj troviĝas ĉie. Do li petas mian helpon por venki tiujn du monstrojn. Do, eta afero pri enutrofoj. Por ataki, la plej multo de la atakoj bezonas esti en linio. Mi ne povas ataki ĉi tien. La monstro devas troviĝi en la linio antaŭ mi aŭ flanke al mi. La monstro estas iom for, do mi devas atendi por ke ili pli proksimiĝu. Nu, ekzemple, mi volas ataki lin, sed mi ne estas en linio, do mi iras tien. Kaj de tie vi povas ataki ĝin. Nu kelkfoje mi diras li por monstroj, ĉar verŝajne tiu monstro estas li, sed tio ne vere gravas. Mi povas uzi ĝi kaj li por paroli pri tiu monstro. Ĝi ne estas ina, ĉar la inaj monstroj ne havas tiun aspekton. Do, ĉu vi vidis tion? La kelkaj atakoj de enutrofoj, fakte la tiuj kelkaj akvaj sorĉoj, povas ekaperigi tiujn sakojn. Kaj se mi iras sur la sako, mi ekhavas novan aĵon je la fino de la batalo. Do enutrofoj estas interesaj, ĉar tiu klaso, mi dirus, povas ekhavi pli da aferoj ol la aliaj klasoj, ĉar ili povas trovi aĵojn dum bataloj, kaj ankaŭ ili havas kelkajn bonusojn kiuj donas pli da aferoj je la fino de la batalo. Do tio estis la unuaj paŝoj de Zamenhof. Mi esperas ke mi ne tro parolis kaj vi povis sufiĉe sekvi
tion kio okazis, sed io iris iom tro rapide, mi konsilas al vi respekti la videon. Kaj do ĝis tre baldaŭ. Estas ankaŭ pluraj aferoj kiujn mi volas montri en la komenco de la ludo, do verŝajne en la posta kaj postposta epizodo mi ankoraŭ ludos ĉi tie. Do dankon pro via spektado kaj ĝis revido!